Tây mà sang rồi. Ulang mazak rawa, angka bongkin deh berma, tajitin deh berma, anak belai ke subaka, jara resamung kurang talented, makul lagi jara, jara jodoh sini akas bani sini, hai nak kelai kau nara, sama kacang macam, jadi, angna nasi bana, jari bawa itu, sing digit itu juga program kali, hai kan aste kelai tabak kelai, athar uni jana kakak, saratir porani, royalty ti halam, dar joswan saka royalty, joswada, nini halam ni bisingo, jara talented aja. তাদেরকে একটু পাঠিয়ে দেন দাদা আমাকে আমি তাদের নিয়ে আমি কাজ করব আমি নাকের মধ্যে তোলা না দেওয়ার পর্যন্ত তাদের সাথে আমি থাকতে হবে সাথে আমি ani imang katamo jompoi jalawo kaisa cultural institute mokol nugja ya bo phadre no program bagan jepe na da thaipo jabo kaisa application sei kalangka angka asumai borok saka reboti education mukhamantri sini mukhamantri no kaisa rampade jamati forward khairi dikha bubagrana kaisa reka kono tontar reka sini jompoi jala khraiga ka buma phadre rao ba onu ya siara na kaisa institute program ka sini bukan baraga sumui kere kelas kere bipa gongkhari phainai dang sini ageni porompora jeresang musumung kelegi tong ka thing to kama taisa kata te di sawoi seng baksaba mondir tonai emele tongnai sikau da gai tongnai jotono hansa ke kami kaisawo makrung sakrung khoi seng kami chongdiri kawoi tola ko che kami khamai ka seng no kaisa ang thimani ulo phano boro dor kaisa hambaina ro tai habang koran tv songa tai joto channel dong nang hambaina ya karo ga ani resamo ang habaro kelumani ga ani agi ani ama juri pene koloi bongkha radio artist bothi thangka ani ama thimani ya bolo ang buma siba bon thani bebang serungka mani bagai apun thani ro nang serai ni sini na ang resamo ro resabo tai amani logi bo ang kaya mon bagai keno serungka ke serungka tirani thangka agi dole nang resapna ni ro wadi wan sok mari wan sobo bonyo resap mung kurang kabang masini mung manja am hai rongni bisin tei tei sini ritiniti hukumo mokomo am hai jadu kolija ketabu to kamai tongo amani bagai ang belaino tusogoti sana mo sonata nung bobo program mo thangai ni ni resap mung rong no pizzak to sini to tuima musical bodol program rokman khanga sang resabo angka ang khoroksa radio artist radio rogo resabo angka program foto rogo resabo nung le te tong ko puskang rogo bo amang ke de resap khana resap khana ni wan subai tong je ang man sa jarate busu jarate man ang abo sai to goi tong tai ani yak tolnai sin mama bisu de koloi bo khani on je man sa jarate busu bawo tong tini rogo oro phai resap man le ni bukhaw ta ma tong ang oro tini phai resap mani ke taburon di kaka som mokol nukjaya sijaya bigra khangara borok bai asung khushi khlai borok bosung hai mokol lungnai rok bai baksa khlai borok khatung khajar bai khlai sungno subai tong khaba oro ang phai resap kha amona ani khushi nung poriman rok dusara porka ang ke die ko kamine ngo ang ani parani bo mong ka thelapong ka mungka mong sarati ko